les amis, c'est moi Confinette et aujourd'hui j'ai décidé de vous raconter une nouvelle histoire. Et mon histoire s'appelle La princesse et la grenouille. Si cette histoire vous plaira, mettez un j'aime en bas de la vidéo. Et bon, je vous dis au revoir les amis. Au revoir les amis. Il était une fois une princesse jeune et jolie qui adorait jouer au ballon. Dès qu'il faisait beau, elle allait dans le parc du château, tapant des mains, riant, gambadant et faisant la folle à la poursuite de son ballon. Un jour, le jouet rebondissant un peu trop, alla atterrir, ou plutôt amérir, dans le petit lac qui bordait les écuries royales. Comme un roseau pointu se trouvait juste à cet endroit, le ballon creva et s'enfonça dans les eaux troubles. La princesse, impuissante, se mit à sangloter de la perte de son amusement préféré. C'est alors qu'un coassement se fit entendre. Ouah, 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 ouah. Ne pleure pas, je peux aller chercher ton ballon. Une petite grenouille verte, assise sur un nénuphar, s'adressait à la princesse dans le langage des hommes. « Oh oui, faites-le pour moi !» répondit la jeune fille en reniflant un bon coup. Oh, je vais le faire, à condition que tu m'acceptes pour ami, que je partage tes repas et me glisse dans les draps de ton lit chaque nuit. Sans réfléchir, la princesse impatiente répondit. « Tout ce que tu voudras, je te promets tout !» Et plouf, la petite grenouille verte plongea et remonta le ballon crevé à la surface. La princesse, ravie, s'empressa de rentrer au château, mais elle était tellement étourdie qu'elle en oublia la promesse faite à la grenouille. Le soir même, alors que la famille royale dînait, on entendit un coassement derrière la porte. La princesse devint toute rouge de surprise et de honte, et son père, le roi, intrigué, lui demanda pourquoi. Elle finit par raconter l'histoire du ballon et déclara qu'il lui serait bien difficile de partager son repas avec un tel animal. « Une promesse est une promesse, dit le roi. Fais donc entrer ton invitée et qu'elle mange assise près de toi. » La jeune fille fit encore quelques manières avant de finir son repas, puis alla se coucher. « Et moi alors ?» s'écria la grenouille. « Rappelle-toi ta promesse, je dois dormir près de toi. » « Une promesse est une promesse, dit encore le roi de sa grosse voix. À contre-cœur, la princesse emporta la grenouille dans le creux de sa main et la déposa doucement sur son oreiller. Les yeux de la grenouille étaient pleins de reconnaissance et de tendresse. Saisie de pitié, la princesse posa un léger baiser sur la tête du minuscule animal. Aussitôt, la grenouille disparut, laissant place à un beau garçon, un prince vêtu de velours vert. « Ne craignez rien de moi, gentille princesse. Une sorcière m'avait jeté un mauvais sort que seule une jeune fille au grand cœur pouvait défaire. Me voilà libre et déjà amoureux de vous. » À partir de cet instant, les deux jeunes gens ne se quittèrent plus, et le jour de leur mariage, le festin terminé, ils allèrent main dans la main jusqu'au bord du lac pour jeter des morceaux de pain aux dizaines de petites grenouilles vertes qui les attendaient avec impatience.